Buen día, Tuki. Amiga, Bueno, vemos aquí Tuki que está a fabricar un ventilador, ¿no? Hola, Tuki, ¿cómo está? Contame, ¿qué es eso? es un ventilador que no nomás era una electricidad en el mini. Ah, bueno, me parece muy bien. Tuki está ¿Cuál haciendo fue un el proceso? ventilador. Pregúntale cómo es. ¿Cómo hiciste? A ver, contame. Bueno, anoche estaba pensando en algo para mis maquetas y no tenía motores y este palito que lo conseguí en la calle. Mm, Que esta cajita la encontré allá y esta batería la encontré en mi caja y estos contactos. bueno, Con eso había hecho este ventilador. bueno, a seguir inventando, ¿no? Sí, Felicidades y a seguir adelante. bueno.